Si, awe tardi nos ta riba plaza, atrobe pa nos por hasi nos training. E ta parti di nos ciclo di entrenamento pa asina nos por ta bon prepara y asina e hobennan por domina e proceso pa hisa e bandera di Aruba cu tur su honor, dignidad y respet riba nos Dia Nacional cu lo ta dialuna awo. Sigur sigur, esaki ta un momento hopi importante pa nos hobennan, tanto di Scouting Aruba y het Arubaanse Padvindsters Gilde. Caminda tur aña nos ta team up y asina e hunto nos ta bini pa hasi e proceso aki y duna realce y honor na nos himno y bandera. E ta un momento tan special pa e muchanan, pasobra manera boso por wak ta un cantidad hopi limita, tur aña ta wordo selecciona meimei di e gruponan caminda nos ta pone e hoben central, caminda e hoben ta bay duna honor back na Aruba y asina ey nos ta hasi e acto aki y di tur forma hasiele di e miho manera posibel e dia ey dilanti tur e dignatarionan presente. Claro, e ta un proceso basta largo pasobra e ta encera, entre otro, e proceso di marchamento, e timing y coordinacion, asina ey pa tur e hobennan ta bon sincronisa. Despues nos ta sigui e parti di e bandera mes, caminda ta importante tambe pa siña con bo ta domina, vooral cu handschoen bisti, asina ey cu bo ta domina e tecnica pa want'e, vooral cu e biento pisa cu nos tin tambe awoki den temporada di Cuaresma. E ora ta sigui e tecnicanan mes cu ta basa riba e comandonan scout y asina ey e hoben ta logra pasa den full ciclo y pasa den e proceso cu nos ta hinca den otro y structura pa por hisa e bandera cu tur e comando y protocolnan necesario. Momento, asina bo bisa diplomatico, so digo pidi gobernador autorisacion pa esey. Correcto. E ta asina cu e proceso ta cuminsa, caminda nos ta marcha bini cu e bandera habri y na dado momento e comandante di e peloton lo acerca Su Excelencia Gobernador di Aruba pidiendo e autorisacion si mag di hisa e bandera di nos dushi pais Aruba y na e momento ey, si nos ricibi e autorisacion, lo procede pa his'ele segun tur e standardnan, comandonan y cu tur honor, respet y dignidad. Ta un momento di orguyo pasobra e organisacion tin algun 100 miembro y ta no menos cu 10 of menos cu 10 tin honor pa parti di e proceso aki. Correctamente. E ta asina cu Scouting Aruba ta conta cu un alrededor di 450 miembro y Arubaanse Padvindsters Gilde tambe tin un 200 miembro plus y asina ey bo ta wak cu ta un cantidad limita tur aña ta haya e chance y asina ey cada grupo ta haya e honor tambe di por participa den e trayecto aki. E movimento Scout ta habri semper, nos ta topa mayoria biaha riba diasabra. Tanto Scouting Aruba y Arubaanse Padvindsters Gilde ta habri pa ricibi miembronan nobo y asina ey ya caba jong cu 5 aña, bayendo te na 18, nos ta educa muchanan y hobennan den e formacion basa riba metodo Scout. Forma un lider di comunidad ta importante? Claro, vooral mirando e retonan cu nos tin awendia, caminda disciplina, norma, balor, integridad, ta cosnan cu diariamente nos ta mira den publicidad. E ta hopi importante institutonan manera Scouting cu por yuda complementa e formacion cu ya caba muchanan y hobennan ta haya na cas y na scol.